Assalamualaikum teman-teman. Nah, menu kali ini kita membuat minuman segar dan bisa juga mencegah batuk. Simak videonya hingga selesai. Bahan-bahannya juga mudah, madu, jahe, serta lemon. Pertama-tama kita bersihkan dulu semuanya bahan-bahannya, lemon dan jahenya. Kemudian kita iris-iris seperti ini. Kemudian iris-iris jahe tipis-tipis seperti ini. Siapkan wadahnya, kemudian masukkan lemonnya satu persatu. Jangan lupa bijinya dibuang ya. Kemudian masukkan jahenya. Nah, akhir sekali tuang madu sampai bahan-bahan lemon dan jahenya sehingga tenggelam. Kemudian tutup yang rapat, masukkan ke dalam kulkas selama 24 jam. Nah, kemudian seperti ini kita bisa seduh bersama air hangat untuk minuman. Dan kalau suka juga bisa ditambahkan es batu atau sesuai selera dan keinginan masing-masing. Duh, kelihatan seger bukan? Dan untuk obat batuk bisa kita langsung minum 1 sendok seperti ini ya.